ナー気味の左ストレートは注意したいという話。左、はい、でまたおここも頭と頭がぶつかりました。あっとこれはランナー、はい、左の眉のあたりに切れ目を持っていきます。ここも少し歩みに詰まりまして、またあっと合わせ、ここも少し頭と頭ぶつかったでしょうか。あ、今度は脳内に出血が見られますが、また小川bago pumutok ang pandemya ay nagkaroon ng matinding laban ang ating kababayang pang-anim sa WBO ranking sa depensa nito sa Asia Pacific Belt kontra sa WBO number 11 na Japanese technical fighter. Bago ang lahat mga kaibigan, huwag niyo pong kalimutang pindutin ang like at subscribe button. Nag-a-upload po tayo ng video isa o higit pa kada linggo. Kinaumagahan ng Tokyo noong Disyembre 7 taong 2019, ang ating kababayan na WBO Asia Pacific Super Featherweight Champion ay panglimang beses na dedepensahan ang kanyang kampiyonato laban sa isang Japanese technical fighter. Sa labang ito na ginanap sa Japan, ay underdog ang ating kababayan. Mula sa datos na nakalap bago ang laban, ay 81% ng topology community ang pabor na mananalo ang Hapon via technical knockout. Ang 23 anyos na ating kababayan na WBC at WBO champion ay binansagang Joe Breaker na may kartadang 18 wins with 7 knockouts, 2 losses and 1 draw. WBO Asia Pacific Super Featherweight Champion Joe Breaker No Imari! At ang 31 anyos na Japanese fighter na si Kenichi Ogawa na may kartadang 24 wins with 18 knockouts and 1 loss. Top contender, Ogawa Kenichi! Knockout負けなし、ダウンすらない。目を合わせることはありません、小川健一。WBO アジアパシフィックスーパーフェザー級のタイトルマッチです。Dahil sa parehong technical fighter ang dalawang boksingero, alamin natin kung kanino mapupunta ang unang round. Super Featherweight Champion Title Match. Champion wa 24-sai Philippine no Joe Noinai, 2度目の防衛戦. Sono Noinai kara belto o toreru deshou ka? Challenger no Ogawa Kenichi, Teiken Gym, 31-sai desu. Hasegawa-san, tachi agari wa donna tokoro tanoshimi sare masu ka? Kidari no fuku. Senshu ga dou iu taisaku o shitte iru no ka? Ogawa gimi no hidari, kore ni wa kii o tsuketai. Hidari body, soshite hidari no fuku wa kuu o kiri mashita.カウンター気味の左ストレートは注意したいという話。左飛んできました、チャンピオンの左です。ちょっと小川頭振りたいですね、はい、足の位置もしくは、とにかく上体は振る、はい、どちらか移動動きをつけたいですよね、頭の位置という話は試合前もしていました、というのはどういうことですか。まあ前足を外に出したり内に出したり、行こうとしたり行かなかったり、はい、ここも飛び込んでくる。ステップをちょっと遅らせたりしているので、タイミングが読みづらいですよね。あ、そうですか。飯田さんもそのあたりはどうですか。今のですね、リック状態を右とか左にこう重心移動させて、はい、パンチ出せるんですよね、はい、そこはやはりちょっとこう、警戒して、いつでも飛んでくる、この距離が当たっている証拠ですね。この左のボディーストレート、ノイナイ選手パンチもあるんでしょうね、はい、結構向き付けますからね、Nabigyan tayo ng magandang galawan ng ating kababayan at siguradong babawi ang Hapon dito sa pangalawang round. 練習中もこのサウスポーの相手の右足のその外側を取るような左のステップ、なんと右当たりました、ボディーから崩していってもいいかなと思います。来ましたが、右から左のフック、先ほどはボディを当たりました。右のステップ、右のジャブと表しました。このチャンピオンのノイナイの右のジャブ、左伸ばしてくるところ、内側ヒルック。両者身長173センチ、右のフック、クリーンヒットから、はい、でまた、おお、僕も頭と頭がぶつかりました。あっと、これはノイナイ、はい、左の眉のあたり切れました。流血が見られます。体も動いていますから、結構もスタンスを少し広げまして左手を伸ばしていきます。右のボディ、ナイスボディです。自分の持ち味やろ、あっとこれはお互い相打ちになりましたが、ちょっと狙ってましたね、はい、非常に恐ろしいタイミングでもありました。さあ、ここはまた小川コール、スピードも意識していきたいという話をしています。右打ち下ろし。Nagkaroon nga ng malaking sugat sa kaliwang kilay ang Pinoy.
Anong depensa kaya ang gagawin ng ating kababayan para mapigilan ang lalong paglala ng natamong sugat?左のジャブ。先ほどのアッパー気味のブロックにするしぐさはありますが、ここ右のボディストレート、もう一度右のボディです。小川健一、確かに飯田さんがおっしゃる通り、試合前小川はさあ第3ラウンドも1分を切りました。左右のフックを振っていきました。プレッシャーをかけていきます。小川健一、ここも少し相打ちとなりまして、またあっと今度は小川の右の目の上のあたり、あ、結構なちですね。ここもドクターチェックが入ります。お互いカウンターを狙っているからでしょうか。深いかもしれない、深い流れ続けてますよね。あっと、ここで一気に、はい、小川が試合を決めてしまうと。ただ気になるのが飯田さん、小川のこのバッティングによるこの傷なんですよね。そうですかもしれないから、次のラウンドはちょっと注意深く見ておかないといけないなというドクターの指示でした。ここも止血作業に追われています。Nagulat ang lahat sa pag-agos ng dugo sa noon ng hapon mula sa isa na namang accidental headbutt. Ngayon sa round 4 ay pareho ng duguan ang dalawang boksingero. そうですね、あの、いつ止められてもということでありますね。で、このままこのベルトを、あ、左のストレートショートレンジ、清水をも沈めてきた左のショートレンジのストレートです。場内内ステップを踏みまして、右ノーモーションの右のストレート、ナイスタイミングですね。明らかになっていました、右のストレートです。小川、左が当たれば右が当たる、右のボディストレート、あのボディストレートを出していってもいいと思います。となりますと、あ、左フック、先ほど長谷川さんがおっしゃった左のフックです。しっかりと右合わせていきますね。ここも少し頭ぶつかったでしょうか。今度は脳内に出血が見られますが、また小川にもこの少しバッティングが今日の試合の何かポイントになってしまうかもしれません。辻岡さん、はい、あのチャレンジャー小川サイドです、ね、2ラウンドとは別の左目の上、新たにカットを発症しております。Nag-aalinlangan ang kampo ng Pinoy na ipagpatuloy ang laban sa round 5 mula sa headbutt na nagpalala sa sugat ni Noy Nay. Noy Nay Jr. としたらね、ちょっとバッティング深いからもうこれでもやらすのかみたいなジェスチャーはあったんじゃないですかね。なるほど、ゆっくりと立ち上がります。そういうところでね、集中力が切れたりするもんなので。なるほど、そこの隙をついていけるか。違う場所ということですね、ただ深さは浅いということで試合の続行には問題がないということですね、そういうところでお互い精神力も大事になってくると思います。なるほど、当然集中しようと思っていますが、何か切れる、少し飯田さん変化というお話もありますが、まあそうですよね、お互いはもう相手のなんか今フェイントなる、ヘルク右のストレート、そうですか、動きからも分かりますか、なんかこう動きというのか集中力が。Matapos masuri ng doktor ang Pinoy ay itinigil na ng referee ang laban at mapupunta sa puntos ng mga hurado ang magiging desisyon. Panting ということになりますね。ここまでのラウンドでの負傷判定、あ、ここで試合を止めました。バッティングが再生。Bago ang resulta ay shout out muna kaibigan. からは負傷判定も見越してポイントを取っていこうと、その考えもリポートでありました。ポイントは取ってるなという、そんな声も聞こえてきました、さあ小川健一は後楽園ホールのファンに今四方にお辞儀をしまして、ジャッジダンレックスタフタさん48-47 48-47 トゥノイナイ、ジャッジ飯田哲也49-46 49-46 トゥ小川、ジャッジ杉山敏夫48-48 48-48 チーム、以上三者三様によりこの試合はドロー、引き分けでございます。